noma usulapha ukhumbula ukuthi ulandwe walandwa kanjani ukuze wayinaka indaba yomunye umuntu unaka indaba yakho ngoba uzolungisa indaba yakho umthetho wakho ayindaba yomunye umuntu uzozuluzwa izulu ngoba unaka indaba zabanye abantu wayakulungisa indaba yakho wayakubathula imithwalo ithweleyo wathatha imithwalo yabanye abantu ngoba nawuthwele nawungathwele uyasindwa uma ungazazi la uvela khona ngeke wazi futhi la uyakhona ngithandile indaba ebekomfundisi wakithi uShandu esonto edlule ungayithinta indaba bekuNazaretha baNazaretha engcwele ngazizwa ngithinteka ngoba muhle umuntu owazi lapho esibuka khona uyabona sibona sinibeleza indaba nje asiyibukele indaba ukuthi silandwephi asiyibuki indaba ukuthi konje ngilapha nje kusukaphi bayithethe indaba uShandu nezo zifema minithini kimi ubufakazi oqanda ikhanda yimi umfana woqala owasonto ethembela ungekho mfana ngifica umgumuzo yezalukazi zodwa ogogo kaShandu umkhokhela uMazulu noma ndawonde lezalukazi kwaMasuku lapho maMthembu nomkhokhela uMagumede nami wasesa esazelweni esekugile wayobaqawona ngalezo ikhathi wakuthi uma ngifikile ngihamba nangumshumeli wakithi wasePhaphameni endala yena nami ngisithohlongana athi umkhokhela uMazulu athi kuphelele namhlanje sivakashelwe amakhosana akwaqabe athi nizophatha inkonzo eshethohlongweni hayi maNazaretha anothi umuntu noma nimxokoza kodwa nimweni ithayi kodwa into engathekwe ngayo yona ingakanani then bhekethene lokuthi yike ingakanani ithengo ushebe lomuntu amthenge ngayo wangakondoda laphana okulezi zalukazi zodwa sifike ifundelo imincwadi ngiphatha inkonzo ayivala umkhokhela inkonzo athamba ngisala lapha eThembela ngiyofunda phesheya kwevuka ekwatholakele kunanga umfakela uhluhle emva kwakho ayibonge inkosi yinhle indaba enofakazi lokhuluma indaba nje yaziwe kumnandi kabi uma ke kwaqamba mama Salingeke ithempelezwe nakithi ngimhluphekela uShembe ngisonto eThembela ngiqhamule ngiyosonto ngaphesheya kwevuma nasevuma akukho mshumayeli khona imgumuza yezalukazi izalukazi esikhumbulayo okwakuthoba amahaye esazigane elangeni okwakuthoba amahlala efumule onjengejongosi umkhokhelo ngenaphika belo mangena umkhokhelo uhambe semkhokheli ungekho umuntu okuthiwa umshumayeli siphethe baziseni umshumayeli ukugaba hayi sisuka ukuthi baNazaretha egcwele sisuka ukuthi bantwana benkosi naleli mfakeli ayibamba bantu basezulwini 1990 emgqomina ngezulu khona lapha ekhaya ngaba ngumshumayeli wamathempeli amathathu sekukhona lakithi ithempeli embali bangithini ngaphatha lamathempeli wathi uma eseganiwe nangumfundisi uShandu wangibiza umkhokhela uMashabango wathi ndodana wathi sengimtholile umfowenu nango asimkasekaka asimqobo waphethwe yimShandu nomshumayeli wakhe yimi udlula umshumayeli wakhe yimi tani nami ngikhuluma inyaniso phela bayazi nabo nabo bemonyozela uShandu wagcotshwa wangumshumayeli waseluleka uMashabango wathi mina wathi ningumuntu oyedwa wathi umfowenu nize ningehlukana mhlawumbe okhetha umshumayeli batholakele yimi lona engahamba ngokhetha isibanda lasevuma phesheya kwesakwaMpungose laphana amakhosana emabili kudludla kugwala wakhetha nangudludla ngahambe isigaba kwabo umshado wagcotshwa udludla ngimone yabo nje babona bayazi asikaze siqalane nabafowethu besetshala endlini yinye thina sobathathu nanti thokodo lapha ngemuva elikhulu namanje walifica sensalazi alisenayo irufu besihlala sobathathu ebuhleni sinethokodo lethu sobathathu eGibisila sinethokodo lethu sobathathu ungelo kwethu abeke ithileyi ofike eqala sihlanganyele iplate kungenela omunye
sihlanganyele iplate ngenelo omunye sihlanganyele iplate ungibambe shaka mangqamba banga aqonda mangaphambi kwashaka wathi mashabangu wathi banehlukaniswa umuntu laba basoba sengasehlukani kuba sebona wena kuthiwa kungene wena phakathi kwethu ngoba uyazi intelo awuzazi neyiyalo esayibikwayo mhla siqonjwa asaze xabane kuzoba namhlanje ngababamba nabo babona baba babuza ukuthi wawahilana nomfundisi hayi anginalo ngalaxabana nalo kodwa ngenxa ukuthi ukhona impethu abantu abafikayo bafike bangene phakathi kwabantu babehlukanisa abantu bamdonsa umuntu bamsele bamdonsa umuntu bamsele yaliyana bantu basezulwini yimi lo mufakazi oqanda ikhanda kule mntu wasemambatheni umkhokheli omdala uMaZulu owaye ugogo kanango umfundisi uShanda waqabana nenkosikazi eThempelini isimcasulile wayesebamba isiphika wathi ngiyabona wena mazokana ukuthi lesi siphiko uyasifuna wathi nasi sithathe kulemente ngiyaziyo ngoba ngangikho wahlala umkhokheli wahamba emhlabeni uma esehambile umkhokheli wabuya wafika enkosikazini yakithi umama wakithi umncane uMashobede waqhamuka uMaZulu engasifakile isiphika wathi mntanami ngisize nihambe ningiyele emndenini wami niyosho ukuthi isiphika nginaso ngithe ngiyafika lapha kodwa manje isiphika kumasibani engamgqokisa sona mhlawumbe usibeke nje asayise sakho usuhlobile nje ufunule khona inkosikazi osayembesa leso siphika yenkasulile wayele inhliziyo mhlawumbe lelijazi nje uswalile inkosana eThempelini nawe emvangeni kubi ukasule wathi lelijazi uyalifuna nanti lithathe awusenalo vese noma kodwa ugumule nje ubuyele emva unikele yankosana wayembesayo seza lapha ekhaya inyanga yezulu yayina ekhaya wazobika udaba lwamkhokheli uMaZulu yasithi inyanga yezulu yayisishaya itafula yathi mhlawuleleni bekani 5 rand la kanti mhlawumbe isu 5 rand inyanga yezulu ngako 5 rand inhlawulo yathi itafuleni yathi bekani 5 rand la nemhlawuleli umkhokheli wasubeka ku 5 rand wathi abantu abakhokhela abadala nihambe bahambe baye ekhaya umndeni umhlawulele umndeni umgqokise isiphila wathi umkhokheli osebazisela omdala uManduli nomkhokheli oseJudiya omdala uMakhumalo ungakali uNdlunkulu uMamhlongo nabakhokheli abanye bayibambatheli yimi phela la ngikhona ngani yimi enganguphilela ayibona inkosi nani yimi nginamehlo kona aleso sikhathi ngoba angitshiloza nginje yini ihlaya ezweni lakithi kanti mfana ekholwayo nokwenza ngizalwa umuntu owayenzizwe eshaya insizwa ayishaye baba uyamazi umfana umfundisi uNzuzu ongaminsizwa phambi kwakhe hayi mina ungangishaya nje bese ngithi inkosi ebusise ngoba ngeke ungene umoya ingcwele angifuzanga baba ngale ngeke ungene umoya ingcwele ungangithuka nje futhi ngiphinde ngidle la anginadinga nginendaba ngothwesi kahle yakho nani yakhola nje uma sengithwilamba njengawe sesiyefana sakholwa sonke mhlawumbe ufuna vube zimnethe azangasho lutho akhulume lapha endlebeni yakho umuzi uthi usho kuwe wenza ngathi awuzwanga wazathi ungamphenduli wakuzofana naye ngaphikile inhlalo ohlanya la ngophi benenhlalo